IFM News. Lokal. Pinagtibker ti Department of the Interior and Local Government Ilocos Norte ti panangisigurado iti tatalged ken napatay a panagobserbar ti Semana Santa ken panaglukat ti ligtas Summer Vacation 2026 iti probinsya. Sigon ken ni Ms. Regia Arculisao, CESO 5 Provincial Director ti DILG Ilocos Norte, kas Presidente ti Secretariat ti Provincial Peace and Order Council na iraman iti agenda digiti POC meetings iti tunggal syudad ken munisipyo iti panangipatungpal iti safety ken security measures para iti umay a bakasyon ken Lenten season. In panamnama ti DILG ti panangted ti husto a suporta kadagiti local government units ken dagiti disaster risk reduction and management offices iti koordinasyon iti provincial government of Ilocos Norte tapno masiguro tinalaka ken nasayat a panagdalyasat dagiti aktibidad iti panawin ti Semana Santa ken moving up ceremonies. On the part of the Department of Interior and Local Government, Ilocos Norte, as Head Secretariat po ng Provincial Peace and Order Council, ang ating mga City, Municipal, Local Government Operations Officer have also included sa kanilang mga POC meetings sa kanilang agenda ang conduct ng ating safe, orderly, and peaceful ligtas Summer Vacation 2026. Of course, nandun din yung pagbigay ng guidance sa ating mga local government units, sa ating mga local DRRMOs in coordination with the provincial government of Ilocos Norte para smooth sailing ang ating observe ng Lenten season, including yung ating moving up. Kabayatan na inyo nagmet opisina ti IWAS program when Integrated Water Safety Program ngayon dolwan ti Regional Director ni Mr. Jonathan Paul Luesen amang sukimat kadigiti gapuanan ti padangato digiti kaso ti drowning iti rehiyon gapuna inkarigatan ti DILG digiti LGU nang runa kadigiti asa digiti baybay ken karayan a paigtingen ti panagbantay kadigiti turista ken publiko. Menayon pay kaspaset ti panagtulong ti Memorandum Circular ti Office of the President ket agtultuloy ti panagserbi ti DILG Ilocos Norte babaen ti 4-day work week kabayatan nga 24/7 ti panang monitor digiti field officer iti probinsya. Ni deployment digiti law enforcement agencies kadagiti strategic areas kas kadagiti simbaan, terminals, airport ken naduma-duma pay a nariribok a kalsada tapno masigurado ti kapya ken talged iti publiko. Pinatibker ti DILG ti whole of government approach panagkaykaysa digiti ahensya ti gobyerno, volunteers, civil society organizations ken force multipliers tapno maproteharan digiti turista, biyahero ken amin at tao. Also, ang aming Regional Director, si Sir Jonathan Paul Luisen, siya po yung brainchild ng IWAS program or the Integrated Water Safety Program na tinitignan yung mga causes ng drowning incident in the region. Kasi na-observe maraming mga incidents ng drowning. So we encourage local government units, especially along coastal areas, na paigtingin ang kanilang pagbabantay sa ating mga tourists, including sa mga inland bodies of water, hindi lang sa coastal, sa ating mga river system. Kamaudyanan na in palagip ti DILG kadagiti amin a personal ti kinapateg ti personal a seguridad bayat ti panangipatungpal iti tunggal trabaho agraman ti panangipatrolya ken ti panagresponde tapno may patuloy ti panagserbi ti publiko a natalged ken naurnos. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.